ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Risalah Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi. Dan pada minggu yang lepas kita telah habis membicarakan tentang rukun-rukun solat. Hari ini penulis akan membicarakan tentang tasyahud. Maka beliau mengatakan, at-tasyahudu wa aqallu tasyahudil wajib at-tahiyyatu lillah. Salamun alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani penulis di sini beliau membicarakan tentang tasyahud yang minimum, yang wajib. Apakah tasyahud yang minimum yang wajib? Ini lafaznya. Pertama sekali adalah at-tahiyyatu lillah. Yani wajib kita melafazkan perkataan at-tahiyyat. Jadi wajib kita melafazkannya dengan betul, tasydid. Tasydid daripada huruf ta, tasydid daripada huruf ya. At-tahiyyat. Ini juga kita perlu membetulkannya. At-tahiyyatu lillahi. Yani tahiyyat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka perkataan tahiyyah dalam bahasa Arab ini maksudnya sesuatu yang kehormatan, panggilan yang bersama kehormatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salamun alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Perkara ini yang kedua adalah mengucapkan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah lafaz minimum. Salamun alayka, salam ke atasmu, ayyuhan nabiyyu, wahai sang nabi. Jadi dalam salat ini kita memberikan salam kepada siapa? Kita memberikan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tidak melafazkan ini, tak sah salat kita, sebab ini adalah tasyahud yang wajib, yang minimum. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita memberikan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sekali lagi menunjukkan kepada kita kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat kita tidak sah tanpa salam kepada Nabi, dan salat tidak sah tanpa selawat kepada Nabi. Ada dua perkara. Sebelum ini kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita memberikan salam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup. Akidah kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kematian ini dia adalah perpindahan daripada satu alam kepada alam yang lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni hidup di sisi Allah. Apabila kita berselawat kepadanya, dia membalas selawat. Dan dia mengetahui kita memberikan salam dan salawat ini ke atasnya. Dan berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiap-tiap hari amalan umatnya akan dibentangkan di hadapannya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bayangkan tiap-tiap hari seperti ada apa? Ada malaikat yang akan mengkhabarkan kepadanya tentang umatnya. Nabi mengatakan, fa in wajadtuhu khairan hamidullah. Kalau aku mendapati amalan umatku baik, aku memuji Allah. Wa in wajadtu ghaira dzalika istaghfartu lakum. Tapi kalau sekiranya aku mendapati sebaliknya, maka aku memohon istighfar bagi kamu. Jadi cuba bayangkan, tiap-tiap hari Nabi mengetahui apa yang kita amalkan. Bagaimana dia mengetahui? Allah memberitahukan. Jadi jangan kita menyangkakan kita sudah tidak ada ikatan kepada Nabi SAW sebab dia sudah meninggal dunia. Kita sebagai umat Nabi SAW, kita harus faham Nabi SAW bersama kita. Dan dia mengetahui amalan kita. Dan dia membalas salam kita. Begitu juga apabila kita berselawat ini kepadanya, dia mendoakan kita. Ini adalah ikatan kita kepada Nabi SAW, maka janganlah kita memutuskan ikatan ini. Jangan kita menyangkakan Nabi sudah meninggal dunia, saya dah tak ada kena-mengena lagi, khalas. Menunjukkan orang ini jahil, tidak faham. Dan inilah kerugian yang besar. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haris, Nabi Haris, yakni maksudnya sentiasa dalam keadaan risau. Nabi risau atas umatnya, sedih atas penderitaan ini umatnya.
harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi yang ni sangat merahmati lebih-lebih orang yang beriman, dan Nabi sayang ini kepada umatnya yang dekat ini kepadanya, dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita memberikan salam, kita bayangkan Nabi di hadapan kita. Boleh kita melakukan sedemikian insya-Allah. Ini adalah pesanan daripada salah seorang yang ulama Haramain, Syekh Muhammad Al-Maliki. Begitu juga dengan Habib Abdul Qadir Sagaf. Yang ini beliau nasihatkan dalam salat ada beberapa tempat sangat penting sekali kita menghadirkan hati. Pertama sekali dalam takbiratul ihram. Kita apabila melakukan salat, kita harus mementingkan takbir dan kita merenungkan maknanya Allahu Akbar. Jangan kita melakukan takbir dan kita tidak ingat apa-apa, ataupun kita hanya ingat ini niat saja. Tidak. Kita melakukan takbir, kita niat, dan dalam masa yang sama kita merenungkan maksud daripada Allahu Akbar. Ini adalah tempat yang pertama. Tempat yang kedua yang perlu kita mementingkan di dalam salat adalah salam kepada Nabi SAW. Jadi apabila kita biasa kita baca Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Betul ke tidak? Jadi bila kita baca Assalamualaikum, ka ini siapa? Assalamualaikum, yang ini manusia. Ka ini adalah Nabi Muhammad SAW. Assalamualaikum ayuhan Nabi, wahai Nabi. Jadi kita memberikan salam kepada Nabi. Biasa kalau kita memberikan salam kepada orang, apa kita buat? Kalau kita memberikan salam kepada orang, yang ini kita lihat kepada orang itu, betul ke tidak? Kita mengatakan Assalamualaikum, yang ini kita tahu yang ini kita sedang memberikan salam ini kepadanya. Begitu juga dalam salat, bila kita mengatakan Assalamualaikum, maka kita membayangkan Nabi SAW berada di hadapan kita dan kita sedang memberikan salam yang ini kepadanya. Baik, bagaimana kita nak membayangkan Nabi SAW di hadapan kita? Di sini perlu kita baca kitab Syama'il. Sebab dalam kitab Syama'il menyifatkan tentang wajah dan badan Nabi SAW. Nabi SAW kulitnya putih kemerah-merahan. Yang ini kulit Nabi SAW, dia bukan kulit yang gelap ataupun coklat, tapi kulitnya adalah kulit ini yang putih bermerah-merahan. Dia satu jenis yang ini putih. Dan badan Nabi SAW tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil. Badan ini yang sedang. Dan mutamasik. Mutamasik ini maksudnya badannya yang ini tidak buncit. Dia punya otot-otot yang ini kuat. Dan bahunya besar, lebar. Dan begitu juga dia punya joint besar. Jadi badan Nabi SAW yang ini badan ini seorang ini yang kuat, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan 100 manusia kepada Nabi SAW. Tidak ada manusia yang lebih kuat daripada Nabi SAW. Itu sebab kaum Arab ini dulu dia ada macam gusti, main gusti. Jadi ada satu champion yang ini dekat tanah Arab. Tak ada orang boleh kalahkan dia gusti. Dan dia mengatakan kepada Nabi SAW, "Ya Muhammad, kalau engkau dapat kalahkan aku gusti, aku masuk Islam. Kalau dapat kalahkan aku masuk Islam." Dan apabila dia bergusti dengan Nabi SAW, dengan mudah Nabi kalahkan dia. Dia terperanjat. Dia mengatakan tak pernah kalah ini, tak pernah kalah. Dalam hidup tak pernah kalah. Dia terperanjat, dia lihat ini mana punya kekuatan ini, macam mana ini. Dengan sekelip mata dia kalah, sekelip mata. Dia mengatakan mungkin aku silap. Lagi sekali, kalah lagi. Dia mengatakan ini bukan manusia biasa. Ini bukan manusia dia. Dia mengatakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yani Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan yang jasmani kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan kekuatan rohani. Tidak ada orang yang kekuatan rohaninya lebih kuat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia adalah manusia yang paling dekat kepada Allah, ketakwaan kepada Allah yang paling dekat, dan sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala walaupun dalam tidur. Dan Nabi mengatakan, mata aku tidur tapi hati aku tidak tidur. Mata aku tutup tapi hati ini sentiasa ingat ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita lihat sifat muka Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita dapat bayangkan. Sebab banyak hadis meriwayatkan bagaimana matanya, mata yang lebar, mata kening ini yang panjang.
Dan begitu juga yang dengan giginya, begitu juga ini dengan pipinya dan telinganya dan juga rambutnya. Jadi apabila kita belajar tentang syama'il ini ataupun keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia insya-Allah akan menambahkan kecintaan kita kepada Nabi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita syafaatnya pada hari kiamat. Amin. Ya rabbal alamin. Jadi penulis mengatakan salamun alaina. Sebelum itu dia mengatakan salamun alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani kita mengatakan salam ke atasmu ya Rasulullah, dan begitu juga rahmat Allah dan barakatnya kepadamu. Yani kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan rahmatnya dan barakah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu kita baca salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Ataupun biasa kita baca salamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kita juga memberikan salam ke atas diri kita. Salamun alaina. Salam yang ini ke atas kita. Yang ini maksud ini daripada salam adalah kesejahteraan. Yang ini kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keselamatan dan kesejahteraan ke atas diri kita. Alaina. Kita lagi memerlukan kepada keselamatan dan kesejahteraan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ala ibadillahi salihin. Juga kita mendoakan kepada hamba-hamba Allah yang salihin. Jadi apabila kita melakukan salat, kita juga memberikan salam kepada hamba-hamba Allah yang salihin. Sebab sebagian ulama kita mengatakan apabila seseorang itu sampai kepada maqam salihin, maka dia sentiasa mendapatkan nasib daripada doa orang yang melakukan salat. Sebab kalau kita orang salihin, tiap-tiap orang Islam yang melakukan salat mendoakan kita. Betul ke tidak? Kalau kita orang salihin, tiap-tiap orang Islam yang melakukan salat mendoakan kita. Bilakah mereka mendoakan kita? Dalam tasyahud. Dan salat tidak menjadi sah tanpa tasyahud. Jadi orang yang salihin adalah orang yang berjaya. Pada tiap-tiap masa dan keadaan dia mendapatkan salam daripada orang yang melakukan salat. Di dunia ini, pada tiap-tiap saat ada orang yang melakukan salat. Pada tiap-tiap saat ada orang yang melakukan salat. Salat ini tidak terputus. Kita lihat di dunia ini kita ada lebih daripada 1 bilion manusia. 1 bilion. Ada yang tinggal di barat, ada yang tinggal di timur. Apabila kita tidur pada waktu pagi sekalipun, mereka di barat ini pada waktu siang. Ada saja orang yang sedang melakukan solat duha, ada yang sedang melakukan solat zuhur, ada yang sedang melakukan solat qabliyah, ba'diyah, dan begitu juga yang ini di timur, ada yang sedang melakukan solat dan sebagainya. Jadi pada tiap-tiap masa dan keadaan ada saja orang yang melakukan solat. Jadi kalau kita mendapatkan maqam salihin, kita mendapatkan doa dan barakah daripada orang yang melakukan salat. Jadi orang yang sampai kepada maqam salihin adalah orang yang paling beruntung. Itu sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah mengajarkan kepada kita cari maqam ini. Kalau kamu tak dapat jadi nabi, jadilah siddiqin. Tapi ini bukan perkara yang mudah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan. Orang yang siddiqin adalah maqam yang paling tinggi selepas maqam kenabian. Selepas itu kita ada maqam syuhada, orang yang mati syahid, dan akhir sekali kita ada maqam yang salihin. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di kalangan orang siddiqin dan syuhada dan salihin, dan Allah mengumpulkan kita bersama mereka dan para nabiin pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Tapi sekurang-kurangnya kita mesti cinta kepada mereka, sebab orang yang cinta kepada mereka akan bersama mereka hari kiamat. Sekurang-kurangnya, paling minimum. Tapi apa yang kita takut hari ini, kita tak ada cinta kepada salihin, tidak cinta kepada siddiqin. Kita cinta yang ini kepada orang yang fasik. Musibah. Jadi kita lihat ini hati kita. Hati kita cinta kepada siapa? Ataupun hati kita lihat kepada siapa? Siapakah panutan hidup kita? Kalau kita lihat kepada Nabi SAW dan para sahabatnya, maka ini adalah berita gembira bagi kita. Maksudnya kita faham agama kita. Tetapi kalau kita lihat yang ini kepada selain ini mereka, maka kita tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala.
Selepas itu penulis mengatakan, selepas kita mendatangkan salam, kita mendatangkan syahadah, wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ini adalah cara yang lain ya. Biasa kita baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah pun boleh. Tapi di sini penulis mengatakan tasyahud yang minimum. Tapi yang penting adalah kita melakukan syahadah dalam solat. Asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah. yakni Allah yang maha mengetahui, maha berkehendak, maha berkuasa, maha berbicara, maha melihat, maha mendengar, maha hidup. Tidak ada awal baginya dan tidak ada akhir baginya. Dia tidak memerlukan selainnya, dan dia adalah satu dalam zatnya. Tidak ada sesuatu yang sepertinya, dan kewujudannya adalah wajib. Inilah Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada seperti Allah dalam segi zat, sifat ataupun perbuatan. Allah yang menciptakan segala-galanya, dan segala-galanya memerlukan kepada Allah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Manakala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah. Yani Allah menciptakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjadikannya sebaik-baik ciptaan dan semulia-mulia ciptaan, dan menjadikannya sebaik-baik nabi dihantarkan kepada umat ini. Dan dia adalah Rasulullah, Rasul kepada Allah Subhanahu wa taala, yang membawa wahyu, yang mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah. Apa itu iman, dan apa itu salat, dan apa itu amal. Sebab kita tidak akan mengetahuinya melainkan dengan kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka segala amalan kita bersyukur kepada Allah, dan kita mengucapkan terima kasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab yakni dia telah menyampaikan kepada kita daripada Allah apa yang diwajibkan ke atas kita, dan apa disunatkan, dan apa yang diharamkan, supaya kita dapat meninggalkannya, dan supaya kita mendapatkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Dan Allah memerintahkan kita mengikut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tiap-tiap perkara. Itu yang akan menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu penulis mengatakan wa aqalus salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Jadi setelah kita mendatangkan tasyahud ini, kita mendatangkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan selawat yang paling minimum, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ini paling minimum. Dan ini adalah rukun. Kalau kita tidak selawat kepada Nabi, maka tidak sah salat kita. Dan disunatkan kita mendatangkan selawat kepada ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti mana kita mengatakan. Tetapi itu adalah kita mengatakan sunat ab'ad kalau dalam tasyahud akhir. Tetapi apa yang wajib adalah tasyahud dengan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita berhenti di sini disebabkan masa. InsyaAllah kita akan sambung ini pada pengajian yang akan datang, insyaAllah pada minggu yang akan datang. Kalau sekiranya ada jemaah yang ada soalan, bolehlah tanya, insyaAllah ta'ala. Yes. Bolehkah kita imagine Nabi punya rupa exactly, macam based on the punya description? Berkenaan dengan kita membayangkan rupa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita boleh yang ini membayangkan, tetapi mungkin tidak sampai ini kepada 100%. Berdasarkan kepada hadis, kalau kita lihat hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita dapat ini membayangkan to a certain extent. Mungkin saya mengatakan 70%. Kita boleh bayangkan ini agak-agak yang ini mungkin dalam ini 70%. Jadi berdasarkan ini kepada kiasan. Sebab dalam hadis ini menyifatkan mulutnya bagaimana, hidungnya bagaimana, segala-galanya. Pipinya bagaimana, mukanya bagaimana. Mukanya tidak selalu bulat sebagai misal. Dan kepalanya bukan kepala yang kecil. Rambutnya bagaimana, rambut ini yang hitam. Yakni kena yakni kepada cuping telinganya. Dan kita boleh bayangkan. Begitu juga cara dia berjalan, cara dia duduk. Kalau kita baca hadis-hadis ini, kita dapat bayangkan, mungkin saya boleh mengatakan 70%. Tetapi ada orang yang mengetahuinya 100%. Bagaimana? Dia melihat Nabi SAW dalam mimpi. Ramai para ulama kita melihat wajah Nabi SAW di dalam mimpi. Jadi mereka mengetahui bagaimana rupanya. Mereka mengetahui
bagaimana rupa Nabi SAW, dan itu adalah perkara yang bonus yang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada seseorang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik, insya-Allah. Amin. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, Amin. dan dengannya insya-Allah Allah mengabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala musibah, Amin. segala kesusahan dan kesedihan di dunia dan akhirat. Amin. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah Amin. dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim.